And this year in Lína tá Evelyn ní Royal. Tá Evelyn in Stiúrthóir ó Choláiste na Tulchann I Gluain Silach by the Outlet Coogdag. Evelyn fád go dtí an plár? Gur míle mágad Darren. Evelyn, lear mé leat a radio den ódhearnach timpeall an anuas seo an Bhlainséir caite. An féidir leat úsdá tú thuirt dom faoi conas atá gcúrsaí I Gláiste na Tulchann im Lína I gcomparáid leis an ama seo an uirí? Is féidir cinnte Darren chun sé blinder armacrí rá leat go bhfuil go leordaltaí tá breis agus cédalta agan seo I mún na Gaeilge faoi láthair. So is stocha hart fan Meán chairman nurig I mí dhear for dastrí mar trasna chuig fordignamh álan in seo campus Coláiste pobl Baile Lotrail mar is muidín an taine lá Gaeilge an sin. Agus tá ar bhirgna féin a gine inis agus tá sé in bhuanaach Stoláirn sé isce féin agus tas agus garcod mar sin tá sé dochreide mór seomí mór geala agus mar sin de so tá céad dalta breis agus céad dalta agin an seo faoi láthair agus ag am lón ní féidir súla cumadidir gach duine ag bach nóméid tá sé ar fud na hart tá sé go hála ní de eáil. Támuid ansásta sa forigam nua. Ie, tháinig go méid cúpla tóir san nuacht an áitiúil an Bhlainséir caite go raibh sé stréis athrú asrú go dtí mún na Gaeilge ascail seo. Ok, agus cé féid sáilta atá tar éis tosú sa chéad bliain I Gláiste na Tulchann im Lína Evelyn, agus a féidir é sin a cóir gáthach leis na blianta eile sa scoil? Cinnte tá muid ag fás agus ag ferbert ag gcónaí a thosnaí mar mars cuimhnachta le seachtar, ceapan gur bhfuil tú leis an seachtar céin an sin cúpla bliain ó hin. Ach tá trucadó, tuairis truca tar éis tosnú linn im Líana hain agus mar sin, agus tá na hihracha sách mar an ggéine mar bhí siad a nurig, agus tá muid ag súil go bhfásaí sé sin de réir mar héimiid Raghaill, agus stocha sin é, tá na hihracha ag dul méid a gcónaí sin é. Ok, nuair éiríonn libh gná Gaelcáis an neamhspleách a bhunú sa todhchaí, an dóg for scoil nua nó an gomaidí sibh na háisina atá go faoi láthair ón iscot? Níl an tóla sin a gom faoi láthair támuid an sona an seo mar tá ruchtan againn ar áisina den chéad sco. Rainan muid na rang an practicúil is dócha na seomú practicúil na saoirlinn agus an chala uair nua sport sin leis an bmháthair scoil Coláiste pobl Baile Lotrail agus tá muid ag takeúil na chéile I gcónaí so ceapam níor cúla mis scéil Darren so má chluisin tú éigent beigur é rálam agus tú ar seoir. Faoi láthair níl an phlean sin an sin. Ok, agus níl is go an bhfuil caiithna bheith an scoil ag feimú mar céad faoin Gaelcáis an neamhspleách? Cinnte tá sé go gard Lorsa todhchaí bhí ócáid ála agan an seo chun Mullach oscailt agus tháinig pulirí áitiúla ar cuairt agus an pléin bhí ann bhí agsúlaí faoi fethe cuaig mach muid smaoineh ar an róla neamhspleách agus mar sin a bhaintteach agus dúirgé sin ag an called Álaid nar tháinig príomhidí one scoil ina áitiúla cuairteoir agus cóirlóirí pismothirí agus TD ina áitiúla ar cuairt. Bhí sé go hálan mar chumar ann agus gom go mbeidh an brein sin ann ar feadh blianta roinnt. Ach bhí sé an das. Ok, níl is go bhfuil a lán álas go fhí seo ach fáil mar sáildom tá Gaelscoil áitiúil Scoil Oilibhéir ag pleanáil an dara rang a chur ar bun gach bliain sa scoil omlíonn siúin. Is deascéil é seo na Deascéil gan doubt tá bura ag teacht faoin Gaeilge agus gothairí ag leibh na bunscoile agus tá sé sin go héintach. Mar a glórdíine agus is míon nó leantar agaí leibh na hiormhan scoile agus ag fearm Gaeilge. Mar sin tá muidíon an freastal ar na daoine sin agus muí freisin de raibh mar héin na blianta a rá. So is ionach an scéile mar tá nasc an láidir an sin idir an dá scoil Coláiste na Tulchann seo ag leis pobl Baile agus Scoil Oilibhéir. Ok, Evan, just going to the draw here, and I'm going to talk again there. I got our next story, Raidió inniu for Coláiste Thulach. I guess a féidir last the Sunday tagwala done Scoil a Horsemark. Kint is féidir. So mar in ag tíosna bliana tá cinnamór le déine ag daltaí rang a sé. Agus rang cúig dócha tá siad fiú smaoineh ach
sulavad bimid glurg for the Irtas ó daoine ar mion nó teacht cuain an Meán Fómhair se cuain creidú nó creid tamid ag smaoineh faoi sin láthair ar mion nó fiú cuairte thuirt ar an bhordignamh nua agus go bhfeiceadí na háisin agus na seomí rang iontacha agan an seo agus beidh sé siúil ar an cúla déag an dírdín se cuain. Agus os goid an dúir thart fá lehartréide sé, agus leanhí sé a rair fa cúpla uair clig beag teacht ar na múntóirí tá furdan álinn foiinniú riomhar agan an seo agus beidh siad ar fáil chun ceistena a ragart as beir nuasfuil go dar nói. Agus beidh sé sin agus iofí na daltaí tuairis na hábhréis that jo siad an seo agus just gan túir amáil fao cad tarsúla bhain an seo. So tuairló sé sin an dírdín na bheag seo an sean tacht an secuin agus tá scélim chuig na bunscoil an fi sin beag na blogad go bhile rivier na seachtain na péis agus na sunraí tagháile is tóca is féidir bhealachar féidir trafi tagháile is féidir gléachachar ar an bríomh an sin ag 8 sé an áid nuas féidir riomhfostachar cuain ag CNAT ag ddletb.ie nó chuig oifig príomhifig na máthscoile ach tá na sunraí sin ar fad ar fáil ar thiomh idirlín Coláiste na Tulchann Coláiste na Tulchann.ie agus be cinnte gleann sin muid ar an Twitter ag Tulchann.